Walk and run for a cause, not just for because. Esaki ta e tema di e caminata di Universidad di Aruba hunto cu e Facultad di Turismo cu nan ta organisando pa dia 30 di november venidero. Cancer ta un malesa cu ta bati na e porta di hopi famia na Aruba. P'esey un biaha mas Wilhelmina Kanker Fund ke gradici na Universidad di Aruba pa e caminata cu dia 30 di november nan ta realisando pa asina recauda fondo y contribui na un bon causa. E doló di mas grandi ku tin ta den mi añanan di eksperensia ku tanten ke no bati na bo porta bo no ta hasi kaso di dje. Ta ora ke bati na porta e ora ei bo ta pega alarma pasobra e momento ei bo mundu ta kai den otro. Pero danki Dios ku tin Koningin Wilhelmina Fonds i nos ta sigui, nos ta sigui informá komunidat, nos ta sigui traha. Maske ku tin hopi hende ku no ke tende ora ku nan mira e kangreu kòrá òf ora ku nan mira mi kara un kaminda, nan ta wak mi i nan ta dobla bai. Mi n'ta einan pa papia di kanser ku bo, pero si e ofisina di Wilhelmina Fonds, su sentro di informashon na Spinozastraat ta habrí tur dia. Pasa i buska bo informashon. Nos tin informashon di tur sorto di kanser. Bo no mester tin miedu. Mihó bo ta informá ku ora ku algu pasa bo no tin informashon i bo mundu ta kai den otro. E inisiativa di e kaminata ku Universidat di Aruba tin hunto ku e Fakultat di Turismo a kuminsá ku inspirashon di dos studiante ku a pèrdè nan mama dor di kanser. Tin un lucha konstant kontra kanser i tin mas studiante ku ta pasando den e mesun situashon ku nan ser kerí. E ruta ku nos ta bai tin ta kuminsando for di Plaza Betico i despues LG. Smith Boulevard, Adriaan Laclé Boulevard i e lo kaba bèk na Plaza Betico. Nos lo tin available pa tur hende Gatorade i fruits i ku kompra di e ticket outomátikamente tur hende ta partisipá den un rifa ku tin giftsnan super interesante. Tickets ta available serka tur studiante di FHTMS y tambe na Universidad di Aruba di ocho or pa un or y di cinco or y di un or pa cinco or. E caminata aki di cinco kilometer ta completamente organisa y pensa dor di tur e studiantenan di Universidad di Aruba. Nan ta consciente cu cancer lo por ta un situacion di ken cu ta. P'esey nan kier apoya un fundacion cu pa mas di 30 aña ta den servicio den nos comunidad. Pero mi tin ku bisa ku pa parti di nos fakultat e ta sumamente emoshonal pa bo wak, mi ta yama nan muchanan, hendenan asina yòn na edat di 17, 18, 19 aña, ku na promé instante ora nan ta skucha ku nan mama tin kanser i nan ta habri i aserká nos pa por desahogá nan mes, ta unda ku bo ta wak ku bo sa nan ta asina yòn i ora ku e ta hopi avansá perdiendo nan mama na e edat ei. Pa e motibu aki nos ta pidi e ora ei e komunidat di Aruba ku si direktamente bo a eksperensiá kaba e lucha di kanser òf indirektamente ku si tabata ku un kolega, ku un primo, ku un klasgenote, ku un bisiña, please join nos dia 30 di novèmber. Ami ta Noemi Peña, pa Noticia Wenochi. Sigur kada kaminata òf evento ku lo trese benefisio na un di e instansianan ku ta sostené òf apoyá nos komunidat, entre otro ku kanser, adikshon, problema familiar òf sosial, ta digno di nos apoyo i sosten. Inskripshon ta solamente 5 florin i no tin límite di persona pa inskribí.